Dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni tondi perbadia. Nama no palangit. Dohot tanoon. Amen. Kristus Yesus donang manaon na porosuk humokop hamu. Tumadikon tiruan di hamu. Asa diihut hon hamu bogas nipatna. Dang adong dosa diula ibana, dang jupang akal di bagasan pamanganna, dang makitsahi ibana dina hona itsak, dang mangasupi ibana dina manaon na porsuk, alai dipasahat dotu panguhum si tigorohay. Martangyang mahita, ale Tuhan debata amanami nadiban wagijang, para sirohan na sumurung, namadok mauleate mahami tuho sian nasa rohanami. Ala dilehon ho anakmu nasa sadai tuhamatean humokop hami. Asa unang mago na persea di ibana. Alai asa hanguluan nasa leleng nileleng na dinasida. Tata mahami ale amanami di bagasan anakmu. Yesus Kristus nagabe habadiaon dohot hati goran dihami. Saise sama dosa nami saluhutna ala ni pelean na sundenggan. Na pinelehon nai dirina humok hopami. Sai paeleng mapinggolmu tumangi hontang yang nami. Jala asima roham dihami. Marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus si paluahami. Amen. Si Judas parjeheido inganani ai jo do marpungu Yesus tu si dohot aka si seanna. Ia si Judas diarahon ma aka soldadu dohot aka naposo ni situani malim didapot hon matu si matat sulu-sulu palito dohot senjata. Diboto Yesus dosa luhut nanaing songgop tu ibana. Jala ruar ma ibana. Didokma tu nasida. Isedo najinalahan muna. Gabe ni nanasida ma mangalusi ibana. Yesus halak Nasaret ido. Dungi ni na Yesus ma madok nasida. Ahu doi. Alai dohot do si Judas si parjehei
jongjong di labung nasida, asadong di doktu nasida ahudoi, sumurut manasida, aka martinggangan manasida tutano, dungi di ulahi Yesus ma manukun nasida, isedo nani luluam muna, jadi di dok nasida ma, Yesus halak Nasaret ido, dungi ninda Yesus mamangalusi nasida, nungahu paboa tuhamu ahu doi, asamolo ahu do nani luluam muna, loas hamu malaho akaon, ai naing jupang do nani dok nai, dang adong namago hubain agia sada sian aka nani lehom mitu ahu, alai nunga di pabotohon si parjehe ihian, partinadaan tunasida, ai di dokdo, ia nahu umma, ibana mai, ima takup hamu, asa pitor di dapoton ma Yesus, di dokma, tabi di hoguru, laos di umma, alai nina Yesus mamadok ibana, marhua ho tuson anggia, o Judas, pangumau dohape di bahen ho pasahaton anak ni jolmai, dungi Roma nasida, dilaluhon matangan na tu Yesus manakup ibana. Sadasian akadongan ni Yesus mangalaluhon tanganna, disitak ma podangna, ditapulhon ma tunaposo ni situa ni malim sahalak, dipisikon ma pinggolna, jadi didok Yesus matu ibana, pasarung podang mi, ai namanitak podang, magoma bahenon ni podang, ay naso tarbahen ahudo di roham,
mangido sian damang, asa dipadiri di ahu saunari, lobi sian 12 loksa suru-suruan, alai sungod dia madisi saut hatani surati namadok, ikon masa na songoni, ujui madidok Yesus tu akan natoropi, hira dopak panamundo hamu hehe, marpodang, jala marlobut-lobut, manakup ahu, ari-ari do ahu nian hudul mangajari di bagas joro, so adong ditakup hamu ahu, alai namasa do sude naon, asa jupang hatani akka panurangi, dungi ditadikon saluhut akka sisian naima ibana, laho maporus. Takup aka soldadu dohot iduk nasida, rodi akan aposo ni Jahudi ma Yesus, jala di ihoti, jadi ditogihon ma ibana jumolo tu si Hanas, ima si matua ni si Kayapas, si tua ni malim dinasa tauni, ima si Kayapas, naung madok tu akka Jahudi, dengganado mate sahalak humoko bangsoi, alai diihuton si Simon Petrus dohot si Sianna sadanari ma Yesus, namar si tedaat do si Sianna sadai dohot si tua ni malimi, jadi bongot ma ibana rap doho Yesus tu alaman ni malimi, alai disukun si tua ni malimi ma Yesus, taringo tu aka si Seanna, dohot taringo tu podanai, jadi dialusi Yesus ma ibana, nin nama, patardo hataki di si hatoropan, natoktong doahu mangajari nasai laon di bagas parguruan, nang di bagas jorope, parpunguan ni saluhut halak Jahudi, dang adong manang ahahu hatahon namar sibuni, buasa ahu disukun ho, nasida naung ubege hataki ima sukun, ai diboto nasida do nahu hatahoni, dung didok Yesus songani, di pastap sada opas na jongjong di sima ibana, huhut ma didok, songoni pangalusim tu situa ni malimi, dungi ninna Yesus ma mangalusi ibana, iana hurang na hudoki, hajong jokon na hurang, alai molo na honado, boasa mapastapon muahu. Dada terhormat
disuruh si Hanas maibana naung tinali itu si tuani malim si Kayapas. Disido marpungu aka si boto surat dohot si tuani natoropi. Alai sai mangi hutihu do si Petrus madau-dau sahat ro di alaman ni si tuani malim. Lawas bongot maibana tu bagasan lau hudul tu si rabdohot akan aposo ni si tua ni malimi marnida ujungna. Alai anggo aka si tua ni malim ro di sadok rapot gudangi mangalului panidangion gaggap do pak Yesus natuk mambahen ibana marutang hosa. Alai na perpudi Roma dua halak nin nama didok halakon tarbahen ahudo mangaluhai joro ni debata jala pajong-jongon nai sumuang di bagasan toluari. Dungi hehe masih tua ni malimi madok tu ibana dang alusamu nahi natidakon nasida do pakho. Alai sai hohom do anggu Yesus dungi dipakulingi si tua ni malimi maibana nin nama hupatolopton maho tu debata si pangolui. Asa di pabuaho tu hami manang natutuho Kristus anak ni debata. Dungi didok Yesus matu ibana songon naninok mima tutu. Alai hudok matu hamu olak nion ma idaon muna anak ni jolmai hudul di siamun ni hagogoon jala ro di atas obun ni langit. Gabe diribakon si tua ni malim ima pahean na madok na mangaleai debatado ibana. Pola luluan dope sitidangi nunga dibegi hamu pangaleai onnai behado di rohamuna dungi ninana sida mamangalusi marutang ho sama ibana. Jadi ditijuri nasida mabohina nadeba manopuk nadeba mangalisingi huhut madok surirangi hami Kristus isedo namamunuho.
alai hudul do si Petrus di alamani, jadi didapoton sada parupuan ma ibana madok, dohot dohodongan ni Yesus nasian Galileai, alai di porso si Petrus do di dogma, dang adong huboto, jaladang huat tusi na di dokmi, laos ruar maibana tu alaman julu-julu, jala martahuak mamanuk, alai marnidai ibana, diulahi na poso boru-boru ima madok tu akka na jongjong disi, oddo sada sian nasida, alai mamorso musedo anggo si Petrus. Jadi dung sato kinari, didok aka na jongjong disima muse madok si Petrus, atehe tongodo dongan nasida doho, ai halak Galilea doho, gabe dipuka si Petrus mama boburahon dirina, huhut manolon-nolon, didok ma, dang hutadda jolma nani dok munai, dungi mamitor martahua mamanuk padua halihon, jadi diingot si Petrus manani dok ni Yesus itu ibana, tolu hali doso ada hononmu aku, andorang so martahuak manuk padua halihon, jadi marningoti, tungap tumatangis ma ibana. Jadi dung diida si Judas Iskariot parajehei, nanaing hona uhum nama Yesus, disol-soli marohana, dipaulak mana 30 rupiah itu akka situa ni malim, dohot tu situa ni bangsoi, nin nama, salah doahu, hujeheho doha pena somar pipot, alai didok nasidama, dang rodi hamii, hodo nasaridisi, jadi ditipalhon maperaki tu bagasan joroi, lau sumurut siani, laho manikot, alai dibuat situa ni malim mahepengi, nin nama, dang jadi padomuani tu artani joro, aitu horni mudar doi. Jadi mardos ni roha manasida, manuhrohosa tuladang ni padehudon, bahen perbedaan ni halak dagang, alani ido umbahen margoari, akal damak, lapatanna, ladang mudar, rasi rasa sadarion.
Tapi gema edde puji-pujian, sian sektor Kapernaum, sektor Betania, sektor Peniel, sektor Kana, jongjong mahamuna di ingananmu nabi. Martang Yang Mahita. Alia manami na di Banua Gijang, madok mulyati lo hami di tikon tu julum na badiai. Ala disungguli hodo rohanami payutihut pertangyangan pasyo di Huriamon. Jalan waing sahat mahami tu pertangyangan pasyon na patuluhon. Lopokon maturuhanami tonani pasyonon. Asa unang magopo haroronami tu bagas mon. Jalay paingot hami
muse mersugut asa rotu bagasmon patupahot pertangyangan pasyon na paupatong. Ali Tuhan di pertengahan nami di Bornginon hutangnya kami matuho saluhut huriam mulai sian huria persiapan saha tu huria hatopan anggiat boy padalaton aka program naung di totopon parbisuhi jala pargugoy maaka naposom naung pinilit mi asa marbisuk jala margugo nasida mangulahon tohonan nasida so gadasian na pararat baritam. Ali Tuhan ia tahunon saat mahami tu tahun periodisasi di sudi huriam ima tikilahu mamilit dohot manotopon akka partogi ni huriam mulai sian huria satu resort satu distrik satu hatopan. Nai pilitun nami melihat Tuhan akka partogi ni huriam ima akka seksi dewan per tahun pareses sahatu eporus. Ali Tuhan huha mulut kami ma tuho pangulaun nasida di periode naung salpu. Para remeli Tuhan jala pasu-pasu makan naung niula nasida gebi hasangapon di guarmu. Sian toruk rohanami ali Tuhan mangido hamis yakko patudu maka pangulan nabisuk na kompeten na olo mameleho dirina mangulahon laho manuruson ulaon manggati akan naung sae periodina. Lehom male Tuhan dame doho las niroha tiki mangulahon pamilito ni pada wakabada pada nepotisme dohot akabako na asing na sohbar tulo menroham asa terpilih tali Tuhan akapartugu ni huriam na hobar tulo menroham jala muludung terpilih musiali Tuhan lehon matuhami saluhuna todi pangoloi tusude akan nong terpilih doho nasu terpilih asa sudi hami retala ho mendukung akan nong terpilih jala merhitei boy merdalan huriam obar tuaturan dohot peraturan naung ditulopi huriam tangyakon nami tu oleh Tuhan muse di Bornginon imali Tuhan sakap ni huriam napa tu pahon seding tu Afrika. Ali Tuhan pergugoy ma nasida mangulahon ulau sedingi asa mariti nasida lemrarat baritami tu sadok portibion jala ukka ma ruas rohani ruas moli Tuhan lau mendukung nasida marhiti tangiang dohot mangalehon akan narikoti asa along ali Tuhan pakyon nasida lau mangulahon ulaon sendingi. Ali Tuhan pasu-pasu ma sending ni huriam di intern HKBP doho tu luar ni HKBP sebagai hataridan dari Tuhan tema ni hurian nami di tahunon huriana inklusif uka rohani ruas mali Tuhan asalam buas mertamue buas mengurupi asa merhitele Tuhan gabe lam sadarohanami jala boy ali Tuhan ruasmi rap udur di nama dalani pernguluan siap hari marhitena masyurupan.
Ali Tuhan sian dos ni rohani huriam nunga satolop huriam huriah KBPP lau patupahon sentralisasi keuangan di HKBP Nabuluni. Merhitinya nali Tuhan boy lam tudinggan pelayanan ni huriam secara khusus pemerataan pengadaan dohot pembiayaan ni pangula di huriam Nabuluni. Pasada mali Tuhan rohan yakka pangulan ni huriami asa saurdot lahu padalaton sentralisasi asa lam dinggan tu joluanon. Ali Tuhan secara khusus belum nami di tangyang nami di Bornginon aka ruas muna sidang bersitaonon secara khusus mali Tuhan keluarga ni Panjaitan Boru Haryanja natu ali Tuhan naung diala putu julum di Bornginon nuaing sedang disinar kasih mangidu hambe tu oleh Tuhan apuli jala pergugui mahaporsiaon ni keluarga asa tugu haporsiaon dasi dele Tuhan majalo nama sai jala boyali Tuhan merdalan akaulan hobbar tusi disakapi huriamdo anong ali Tuhan borhak tu sinar kasih lama dapat tunasida pasahaton hata apul-apul rapon homa hamili Tuhan pataru hami tu si jala dongahani hami mangulahun ulauni asa terapul rohani keluargai mangidope hamili Tuhan syakko tuaka ruas nuhuriami na sedang mengalami persahiton naung leleng na sedang dirawat doho nanay majalo perawatan secara khusus tu inanami inang Anita Pardede na naing menjalani operasi empedu bersugut pagi. Ali Tuhan upasatami matuho inanami pos rohanami na posom donasida urupi mali Tuhan pengobatan nasida merhite para medis dohot ke keluarga na mangalehon perawatan tu nasida. Ali Tuhan dang hagora kami pagidon nami tu julum di tangyang namion. Ali pos doro nami radidu di julum pasahak matuhami saluhna ditikisi halehetanna. Ali Tuhan tokin nai nang bigun nami mahatam na nang pasaton ni naposomi amang nami pandita batubara. Homa namar suara merhite nasida asa tuntang kas boy di pasahat jala hutu si hami lehot tondi panguloi do pinggol panangi di hami oleh Tuhan asa hubigi hami hatai lopok turuhan nami lau pakyon nami musi oleh Tuhan di namangulahon ari-ari ngulu nami di parsaron nami si genopari sesama dosa nami oleh Tuhan nang tarbak pangan nami syakko jalan matang yang nami na hupasat kami marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sunggul-sunggul tuhita mersugot Kamis 20 Maret 2024 ima paratangyangan pasion Borngin Paupathon masuk pukul 10 siawib sude mahitaro tu pertangyangan pasion Borngin Parpudi nama boan segantang beras di pertangyangan pasion Paupathon ima sektor Filipi, sektor Hermon, sektor Galilea dohot sektor Sion. Duksipul pertangyangan on papungon ni situ adomuse buku acara pertangyangan pasionon ala pakeota dopei mersugut mau liate.